En çok özlediğim ortam ne biliyor musun kardeş? Şöyle dağa bayra çıkıyorsun da kapkara demliğiyle ateşin içine yakıyorsun közü. Demliği de üstüne koyuyorsun. Poşetten böyle çayı çıkartıyorsun, içine atıyorsun. Oturana kadar bekliyorsun. Simsiyah tavşan kanı gibi böyle çay çıkıyor ya. Vay babağın ağzına. O çayın lezzetini unutulmak mümkün mü lan? İşte onu çok özledim.